Muntina um ka channel ve jouse nilhah pha kahin lemin hi tuni hin chomcha khat in nasei kit tau tiuvin, chomcha khat in kihoulim khom u tin, saulou ding ahin, hijeh chun abula pat a top chan a neina vetpeh ding kiti mun hi. Tuni a hi kahin sei ding chu ahile, tuni chun jan hi bang mama chun, Loukon ho, NSCN-IM hon Saikul langa, nana hetsoh kei diu hin, chulanga chu Loukon hon, Loukon ho ahin kap u ahiuvin, chuhong chu nahetsoh kei diu, namusoh kei diu katahsan tin. Hijeh chun tulai a hi veve leu chun NSCN-IM te hi acha dan hung val cheh cheh ding ahitan, chuban le jan hi dunga alamkai pau ahiloule mi li ithapi uva, amaho hi lunga lunghang thei, puna puna thei ahiuvin na. Itile Kukite chungin hitobang hi phuba kala thei dem, itile Kukite chungin amaho jong kathat thei dem, kaman thei dem ti hi amaho lunggel, amaho ngaito ahin, hijeh chun tulai hin eiho hi che le vale bol nau tiuvin, ho alheh jongle hen na, eima kivenna dingin ahithei lai chun gamvah ahiloule gamla in che lele pou tin, chuban le vale kiti phot hi tulai hi bol da ta diu tin, ajeh chu amahon phuba la ding ahiuvin, phuba la ding ahol ahiuvin na. Chijeh a tuni jong chun Saikul langa hitobang chan geiya chu akap kit ahi nalai uvin. Jan hi la jong chun nahetsoh kei ding ahiuvin. Jan hi jong chun lamkai pau athiu chu mi li lam thiu ahin, chuban le akisukha ni lam ahiuvin, chuban le mulou khat le um nalai in na, chu jingkah chun mulou khat um nalai in kaga ti vanga, chu jingkah news ho chu kaga ve le, akimulou pa jong chu mu in um tai ti kit min. Jan hi chun along u hi ladoh theilou uvin. Aladoh theilou na ban uva chuphat a chu amahon Senapati SP office a gache uva hitobang a hi kitomna, kitomlut, gakitomlut ahiuvin na. Hitobang a boina agasem u ahiuvin. Chuphat a hi jan hi a chun boi ta boi ahiuvin. Ahile jan hi aboi pan pan chu tuni hin tobang thilsoh chu um kit pai uvin na. Kacha Naga ho hin ipi lunggel, ipi angaito mong mong ham. Eiho eikap ji teng la, Kukiten eithat uvin, Kukiten eiman uvin ati kit u. Ahile amahon eikap teng leu, eihon amaho kap teng leu, tobang chu hi kit thotho. Amaho hin ipi mong mong ngaichat um a, Kukite chunga hi ipi mong mong adei u ham. Kukite hi anoise mong mong ham, ahilou Kukite hi imacha eigel lou mong mong ham na. Amahon thil khat abol chu Kuki asei jing kei u, chuban le thil khat abol leu Kuki, thilse abol lou le Kuki, abu neh ding kon lou le Kuki, hitobang ngen chan geiya chu eiho Kukite einoise, jan hi a chun einoise gau chu mi li thi ek jeng na. Amai kha dan dan chu na. Tobang chu hin mi inoise behseh, mi hung, humpi imu lai ahin sukha u hin jan hi chun na, humpi a imu lai ahin sukha u le, amaho mi li thi ek. Khat mi ni kitong kha kit nalai, hitobang chan geiya chu hin. Meitei te jong tobang chu hi. Meitei te jong ei Kukite eidem jing u, chuban le Facebook dinga hung refugee eikiti jing u, ahilou le ipi eiti jing u. Na, hitobang chan geiya chu miten eimu. Hijeh chun tukal tunung ma min amaho deh deh asei dehset nalai lou, tua alamkai pau athina hi amaho hin. Kukite hi chapang numei kidon talou ding ahi. Kap thei thei chu kap ding ahi nge ti hi lunggel anei u hitauvin na. Hijeh chun kiveng phau te, ijou teng le, ikiven lou kah uva min hin bulu kit sa uvin. Tun kiveng u tiuvin, ijou teng le min eimo tha tha sa uvin, kiveng tau u tiuvin. Tua deh deh amaho lunghang u hitauvin, numei chapang imacha hin donlou mai thei u hitan, tua pat a hin bol mai thei u hitauvin na. Amaho hin bol a le eiho jong numei chapang hin donlou diu, amaho bol bol chu bol bol, bol top top ding, tit for tat hi ding ahin na. Amahon mi eithau le eiho jong tha ding, amahon mi eimat u le eiho jong mat ding. Mite um chan chan a um chet chet ding ahitai na. Khuti lou le miten eimusit nau sang val ahitan, hijeh chun, muntina um kanam mipite ho, kiveng tah in um u tiuvin. Kiven kal lha hi pha um pon na, hijeh chun, joa bul langa chu kasei dan, che le vale, ahilou le gamvah kiti ho bol da te, bol da te diu tin, ajeh chu kavel seilouna chu kahin remind hiuvin na, hijeh chun muntina um ho kiveng tah in um u tiuvin, chuban le tunung tuban long le hitobang a hi min, ei chunga thilpha lou bol a le hong, thilpha lou bol disa kigo jousa um diu. Amipi hi hen lang, akoi hi jong le na, kigo jousa um soh kei u tiuvin. Tua phat hi thu hoi lam mano hitapon, thu hi khohse cheh cheh ding ahitan na, hijeh chun umnau cheh in kiveng tah in um u ti chu tuna lha hi update neo khat kahin bol hi, na kiven theina ding ahi chun, kasei khel, kasei val me kingaidam u tiuvin, phat dang kit dan le video in kimuto khom taute, ahijongle tunia dingin hichan chai tang kate.